Landlæknir segir engar upplýsingar koma fram í vinnuskjali frá Sjúkratryggingum Íslands sem kalli á viðbrögð heilbrigðisyfirvalda um gæði skimunar hjá Krabbameinsfélaginu umfram þá skoðun sem þegar er hafin hjá embættinu. Skjalið hafi verið ófullbúið vinnugagn. Fyrrverandi starfsmaður pólska sendiráðsins hér á landi hefur kvartað til utanríkisráðuneytis Póllands undan einelti sendiherrans. Hún segir það hafa byrjað þegar hún birti myndir af sér í gleðigöngunni í Reykjavík fyrir rúmu ári. Maður hefur verið ákærður fyrir morð með því að kasta öðrum fram af svölum í Úlfarsárdal í desember. Fjögur morðmál eru nú fyrir héraðsdómi eða til rannsóknar. Ekkert GSM-sambandi er í Vöðlavík á Austfjörðum þó að þangað komi mörg þúsund manns á hverju ári. Leiðsögumaður gagnrýnir að enn finnist stórar eyður í kerfinu. Bjargráðasjóður hefur fengið 165 tilkynningar kaltjón á túnum. Bændur víða hafa þurft að kaupa hey til þess að mæta þessu. Gott kvöld. Landlæknir segir engar upplýsingar í skjali Sjúkratrygginga Íslands sem kalli á viðbrögð heilbrigðisyfirvalda í tengslum við krabbameinsskimun. Í skjalinu megi sjá misskilning og ranga hugtakanotkun. Landlæknir boðaði fulltrúa Krabbameinsfélags Íslands og Sjúkratrygginga Íslands á sinn fund skömmu fyrir hádegi til að fara yfir gæðaeftirlit og gæðamál Krabbameinsfélagsins. Starfsemi leitarstöðar Krabbameinsfélagsins hefur verið í uppnámi eftir að upp komst alvarleg mistök við leghálmsskimun. Tryggvi Björn Stefánsson skurðlæknir sagði í Kastljósi í seinustu viku að gæðaeftirlit Krabbameinsfélagsins hefði verið í lamasessi árið 2017 og vísaði þar í gögn frá Sjúkratryggingum Íslands. María Heimisdóttir, forstjóri Sjúkratrygginga, sagði í fréttum í gær að umrætt skjal hefði fundist í gær. Það fjallar árangur þjónustusamnings á milli Sjúkratrygginga og Krabbameinsfélagsins. Skjali var afhent landlækni í dag og rætt á fundi hennar með fulltrúum Krabbameinsfélagsins og Sjúkratrygginga. Í sameiginlegri yfirlýsingu segir að umrætt skjal sé ófullbúið vinnugagn sem byggir á gögnum frá Krabbameinsfélaginu og samskiptum starfsmanna Krabbameinsfélagsins og Sjúkratrygginga. Í skjalinu megi sjá misskilning og ranga hugtakanotkun enda krabbameinsskimun flókið viðfangsefni og túlkun efnisins krefist sérfræðiþekkingar. Skjalið var sent velferðarráðuneytinu í febrúar 2018 án þess að fram kæmi að það væri vinnugagn en skjalið var ekki sent Krabbameinsfélaginu til yfirlestrar áður en því var komið til ráðuneytisins. Er það mat þeirra sem að málinu koma að óábyrgt sé að birta skjalið á nánari skýringa og athugasemda af hálfu Krabbameinsfélagsins. Landlæknir metur það svo að engar upplýsingar séu í skjalinu sem kalli á viðbrögð heilbrigðisyfirvalda umfram þá skoður sem þegar er hafin hjá embætti landlæknis. Embætti landlæknis vinnur nú að því að fá óháðan erlendan aðila til að ganga úr skugga að endurskoðun leghálfs sína hjá Krabbameinsfélagi Íslands og skimun sé almennt fullnægjandi að gæðum. Embættið segist ekki hafa ástæði til að ætla að gæða eftirliti Krabbameinsfélagsins hafi verið ábótavant. Verið er að yfirfara 6.000 sýni. Þegar hefur verið haft samband við 52 konur sem fengu rangar niðurstöðu og þær kallaðar aftur til sýnatöku. Að sögn Krabbameinsfélagsins hafa þær verið með vægar frumubreytingar en engin þeirra með krabbamein. Alma Möller landlæknir, það segir í sameiginlegu við yfirlýsingu ykkar að þetta sé ófullbúið vinnugagn, það sé misskilningur og röng hugtakanotkun. En forstjóri Sjúkratrygginga sagði í viðtali hérna hjá okkur í gær að þetta væri frágengið skjal. Hvaða skjal eru þetta eiginlega? Þetta er skjal sem að Sjúkratryggingar unnu og það byggir á gögnum frá Krabbameinsfélaginu og það kannski kemur ekki ljós fyrir maður að fer að rýna skjalið að þar er misskilningur og svona ákveðin atriði sem að Krabbameinsfélagið hefði leiðrétt ef það hefði fengið skjalið til umsagnar. Þannig að Sjúkratryggingar hyggjast gera það nú. En nú eru margir sem að spyrja sig, margar konur sem að spyrja sig, get ég treyst Krabbameinsfélaginu? Á ég að fara í rannsókn til þeirra? Já, það er ekkert sem bendir til þess á þessar stundu að það séu þessa brotalami sem að var rætt hér í Kastljósi í síðustu viku. Embættið er að skoða málin frá mörgum hliðum. Það er verið að rýna þetta alvarlega atvik til að finna á því skýringar og gera allt sem hægt er til að hindra og koma í veg fyrir að svona gerist. Síðan viljum við auðvitað fylgjast með því hvernig endurskoðun á sýnunum gengur
og síðan fylgir þessu úttekt á gæðum og innra starfi í leitarstöð. Og það eru þetta gríðarlega mikilvægt núna að tryggja það að þær konur sem hugsanlega hafa orði fyrir skaða, að þær fái þá meðferð og aðstoð sem það þurfa, en líka eins og þú segir að viðhalda trausti til skimana því að þetta gríðarlega mikilvægt lýðheilsumál ef að skimun gerð á réttan hátt. Þannig að ég vil hvetja konur til að halda áfram að mæta skimun og ég get alveg sagt að ef að ég ætti tíma morgun, þá myndi ég ekki hika við að mæta. Og ég vil líka hvetja til meiri yfirvegunar þeirra sem að tjá sig þessi mál. En þannig að þú telur ekki að þetta hafi skaðað traust fólks á heilbrigðiskerfinu? Ég hugsa að traust hafi beðið hnekki en ég bendi á að það mikilvægt að ljúka rannsókn og það er alltaf þannig með alvarleg atvik að það þarf að skoða það mjög gaumgæfilega til að sjá hvað fór úrskeiðis og almennt gildir að það bæði þá, það oftast blanda af mannlegum og einhverjum kerfislegum þáttum. Þannig að ég hvet fólk til að bíða og sjá hvað kemur út úr athugun áður en að það mynda sér skoðun og til dæmis missi traust. Alma Möller, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar og við ætlum að snúa okkur að öðrum málum. Og við ætlum að fjalla utanríkisráðuneytið, það að utanríkisráðuneytið í Póllandi með mál til rannsóknar þar sem að sendiherra Póllands á Íslandi sakaður einelti. Starfsmaður sem kvartaði undan sendiherranum segir einelti hafa byrjað þegar hún birti myndir af sér í gleðigöngunni í Reykjavík. Margrét Adamsdóttir var ritari Gerard Pogrusinski sendiherra Póllands frá 1. mars 2019 þar til mánaðamótin. Hún sagði starfi sínu lausu fyrir í sumar sem var ekki auðveld ákvörðun. Ég hugsaði hana lengi og það var erfitt að taka hana út af því að starfið því sjálfu sér var mjög gott. Margrét segir að sendiherran hafi lagt sig og fleiri starfsmenn í einelti. Í hennar tilviki hafi það byrjað eftir að hún birti mynd af sér á gleðigöngunni síðasta sumar. Og hann sagði að ég sem starfsmenn sendir ás þarf að taka tillit til þess að ekki skaða ímynd hans og sendiráðs. Margrét kveðst þá hafa sagt honum að hún líti ekki á það sem pólitískan gjörning að taka þátt í gleðigöngunni. Hann sagði, jú, þetta mjög pólitískt mál og ég bið þig að ekki birta þess konar myndir eða tjá þig neinar slíkar skoðanir í framtíðinni. Einnig hafi sendiherran fyrir mistök sent póst á alla starfsmenn þar sem hann kvartaði undan Margréti og lýsti áhuga á að fá annan í starfennar. Og þegar ég sá það mér fannst að ég var bara mjög niðurlægð og mér leið mjög illa og ég var oft grátandi og með kvíðaköst og gat ekki séð mig að vinna í svona andrumslofti lengur. Síðustu daga og vikur hafa málefni pólska sendiráðsins fengið mikla athygli í pólskum fjölmiðlum. Kveikjan að því var viðtal við Margréti sem stundin birti í sumar. Margrét segist ekki hafa heyrt frá sendiherranum síðan hún hætti störfum. En ég hef því miður heyrt að hann er að ringja í einhverja fjölskyldu meðlimi. Hún kveðst ekki vita hvað honum gangi til með því en finnst það óþægilegt. Sem er ótrúlega erfitt fyrir mig og ótrúlega ósanngjarn út af því að mín fjölskylda hefur ekkert að gera með það sem með þetta mál og með minna vinnu hjá sendiráðinu. Margrét hefur tilkynnt sendiherran til pólska utanríkisráðuneytisins sem rannsakar nú málið. Fréttastofa falaðist eftir viðbrögðum frá pólska sendiráðinu en það ætlar ekki að tjá sig neitt málið fyrir en þeirri rannsókn er lokið. Málið hefur komið til umræðu á pólska þinginu. Þingmaður vinstriflokksins Levitsa beindi formlegri fyrirspurn það til utanríkisráðherrans í gær og hefur ráðherrann 3 vikur til að svara. Það var ótrúlega erfið ákvörðun fyrir mig að tala þetta. Mér langaði ekkert að tala þetta, en þegar ég sá að engin annað frá mínum samstarfsmönnum vill eða getur ekki, þau ætla ekki að tala þetta, þá ákvaði ég að kannski er ég með minnst að tapa. Kannski kemur í ljós að ég á eftir að tapa mjög miklu.
Héraðssaksóknari hefur ákært rúmlega 50 mann fyrir morð en hann á að hafa kastað manni fram af svölum í Úlfarsárdal í Reykjavík í desember. Verkfræðingur og réttarmeinafræðingur vinna nú álitsgerð í málunum. Fimm voru handteknir síðdegis sunnudaginn 8. desember eftir að maður féll fram af svölum á þriðju hæð fjölbýlishús við Skyggnisbraut í Úlfarsárdal í Reykjavík og lést. Fjórum var fljótlega sleppt en sá fimmti var úrskurðaður í gæsluvarðhald, grunaður að hafa banað manninum. Vitni höfðu séð þá tvo rífast í aðdragandanum og séð hann handtekna löðrunga hinn tvisvar. Báðir eru þeir frá Litháen, sá látni 57 ára og sá handtekni 50. Rannsóknin var mjög umfangsmikil. Lögregla sviðsetti meðal annars vettvanginn að viðstöddum verkfræðiprófessor og fleirum og kastaði brúðu í mannslíki sem líktist hinum látna að hæð og þyngt úr sömu hæð og fram af jafnháu handriði. Allt var þetta tekið upp með fjórum myndavélum samtímis. Niðurstaðan var að honum hefði sennilega verið kastað eða hrint af afli fram af svölunum. Engu að síður taldi landsréttur í janúar ekki lengur skilyrði til að halda manninum í gæsluverðhaldi og úrskurðaðan í staðinn í farbann sem hann hefur sætt síðan. Ákæra á hendur honum var svo gefin út 3. júní en ekki hefur verið greint frá henni fyrir nú. Í henni er honum gefið að sök að hafa slegið mannin hnefahöggum og sparkað í líkamans og höfuð, auk þess að slá hann þungu höggi í höfuðið með óþekktu áhaldi og í kjölfarið kastað honum fram af svölunum þannig að maðurinn féll 7 metra niður á steifta stétt og lést af áverkum á heila, brjóstkassa og brjóstholslíffærum. Hinn ákærði hefur alla tíð neitað sök og gerði það líka þegar ákæran var þingfest í sumar. Verjandans krafðist þess að dómkvaddir matsmenn, verkfræðingur og réttarmeinafræðingur færu betur yfir málið og sú vinna stendur nú yfir. Þetta er þriðja manndrápsmálið sem ratað hefur fyrir dóm í sumar. Karlmaður á 60-saldri var í júní ákærður fyrir að bana sambýliskonu sinni í Sandgerði í lok mars og gæsluvarðhald yfir honum var framlengt í dag. Svipað leiti var maður þrítugt sömuleiðis ákærður fyrir að bana móður sinni í Hafnarfirði í byrjun apríl. Þá maður í haldi grunaður að hafa valdið bruna á Bræðraborgarstíg í júní þar sem þrír létust. Það mál rannsakað sem manndráp af ásetningi og gæsluvarðhald yfir honum var líka framlengt í dag. Fangelsinu á Akureyri verður lokað í næstu viku. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, dómsmálaráðherra, tilkynnti lokunina í júlí. Eftir harða gagnrýni úr ýmsum áttum frestaði ráðherra lokuninni til 15. september og óskaði eftir að lagt yrði mat á viðbótar kostnað lögreglunar þar sem hún hefur nýtt sér þjónustu fangavarða í áranna rás. Í tilkynningu frá dómsmálaráðunitunni í gær kemur fram að hægt sé að reka stærri fangelsin á hagkvæmari hátt og fullnusta fleiri fangelsisrefsingum með lokun fangelsisins á Akureyri. Þá verði starfsemi lögreglunnar eld og manni bætt við útkallsvakt hennar allan sólarhringin. Og fyrir norðan Úlla Árdal, fréttamaður. Úlla, norðanmenn ætla ekki að taka þessu með þegjandi þögninni eða hvað? Nei, viðbrögð hafa verið mikil og hörð og þetta virðist ætla að verða pólitískt deilumál. Þingmenn hafa kallað eftir því að Alþingi taki máli fyrir og afstaða félagfanga harmar ákvörðunina. En hér hjá mér Halla Björk Reynisdóttir, forseti bæjarstjórnar. Hver eru ykkar viðbrögð við þessum fregnum? Þetta er fyrst og fremst bara mikil vonbrigði. Við áttum ágætisfund með ráðherra í vor og eftir þann fund gerðum okkur vonir að ákvörðunin er bara snúið og hún tekin til baka. Og tíminn nýttu til þess að finna aðrar hagræðingarleiðir hjá fangelsismálastofnun. En sumar hefur verið nýtt í annað, sennilega til að undirbyggja þessa ákvörðun og nú liggur það fyrir. Og ég hef fullan skilning á því að þurfa að fara í hagræðingar og fara vel með almanna fé. En það virðist alltaf vera byrjað á minnstu stofnunum og sem eru lengst frá ákvörðunartökunni sjálfri. Sem þýðir að við á landsbyggðanum einhvern veginn gjöldum þess. Það hefur komið fram gagnrýni á að ráðherra sé að skýla sér á bak við lokunina með því að efla lögregluna samhliða. Ertu sammála því? Ég veit ekki hvort maður að nota skýla en mögulega kannski aðeins vera að villa fyrir fólki þegar sett eru fram tillögur eða úrbætur í löggæslunni samhliða sem er löngu komna til framkvæmd og eiga ekkert skilt við þetta mál. Það var mikið samstarf hjá lögreglunni og fangelsinu og lögreglustjórinn hér hefur sagt að það hefur þurft tvo menn á hverja vakt til að bæta upp fyrir lokununa, ekki einn. Hafið áhyggjur af löggæslu á svæðinu? Já, við tölverðum áhyggjur og höfum haft árabil. Eins og bara í lögreglan hér hefur verið undirmönnuð eins og lögreglan allt land sennilega. En við þetta þá náttúrulega eykst álagið bara enn frekar og vissulega höfum við áhyggjur. Einmitt
Takk fyrir þetta, Halla Björk og við kveðjum hérna frá Akureyri. Já, takk fyrir það, Óla. En finnast stór og fjölsótt svæði þar sem farsímar ná engu sambandi. Ferðamenn hafa lent í vandræðum í Vöðlavík á Austfjörðum og þurft að ganga langar leiðir eftir hjálp. Þegar ekið niður í Vöðlavík norðan Reyðarfjörðar blasir við gamall símastaur. Í víkinni var símasamband á árunum 1930 til 2010 eða þar til NMT-kerfið var lagt niður. Sævar Guðjónsson leiðsögumaður fer með 500 mann sem svæðið á ári, gönguhópa og menn á hreindýraveiðum. Nú erum komin hérna rétt út fyrir Víkurheiði og hérna niður að Víkurvatninu og erum að fara niður Vatnsbrekkuna og hér komið bara rautt ljós á tetratalstöðuna og þetta ekkert símasamband. Það náttúrulega endalaust traffík ferðamanna sem eru nú misvel útbúnir og hafa lett í vandrað, fest bílana og kert út af annars líkt og þeir ná engu sambandi. Á vef Póst- og fjarskiptastofnunar kort sem á að sýna útbreiðslu GSM-kerfisins. Þar sést að enn eru stórar eyður í kerfinu. Sævar, sem gengur mikið fjöll og firnindi, segir eyðurnar fleiri en kortið gefur til kynna. Til dæmis meðal annars á Svínadal, þar sem var nú alvarlegt, eða banaslýsum daginn, þar er sýnt að sé fullt samband, en það það alls ekki. Og niður í Vöðlavík og köflum sýnt samband og Sandvík, það ekkert samband ekki þar niður, nema mögulega tetratalstöð. Í skála ferðafélags fjarðamanna í Vöðlavík tetrastöð til að nota í neyð og eins í neyðarskýli í Sandvík. Langan tíma getur tekið að komast í talstöðvarnar er eitthvað kemur upp á. Gísli Guðjónsson eitt þeirra sem á sumarbústað í Vöðlavík. Og það oft þannig komið núna að sumt eldra fólk bara treystist ekki til að vera í sínum húsum vegna þess að það ekkert símasamband og því fylgir að þetta mikið óöryggi. Neyðarlínan og fjarskiptasjóður vinna að því að fækka eyðum í samvinnu við símafélögin. Á gólfinu hjá björgunarsveitinni Brimbrúna á Eskifirði liggur voldugt rör. Það verður notað undir GSM loftnet á Goðatindi í tilraun til að bæta fjarskiptasamband á hluta svæðisins. Og mögulega verður hægt að bæta samband í Viðfirði og Hellisfirði nú þegar ljósleiðari komin á Dalatanga. Sævar bendir á að þó ekki sé hægt að hringja, takist stundum að senda SMS í 112. En víða megi gera átak í að bæta farsímasamband. Það til dæmis ekki gott að ná mjög víða á Fagradal sem nú þjóðvegur eitt í dag og fjallvegur. Þar lenda menn aftur og aftur í vandara með það að ná ekki sambandi þeirri festa sig á veitundar. Sama á milli Fáskúsverðar og Stöðarfjarðar. Og bara mjög víða á þjóðvegur eitt ekkit fullkomið samband. Kuldatíð vetur olli miklu tjóni á túnum bænda á Norður- og Austurlandi. Heyskapur hefur dregist töluvert á langinn og þá sjá bændur víða fram á að þurfa að kaupa hey. Það enginn að byggja neitt að vera í landbúnaði. Það víst hægt að flytja þetta allt inn. Og við tökum þessa áhættu og við verðum náttúrulega að taka. Þetta áhættu samt að stunda landbúnað. Óvenju mikið kal blasti við þegar snjóa leysti á norðausturhorni landsins og þurftu margir bændur að plægja stóran hluta jarða sinna. Þannig var staðan hjá Sveinbirni Sigurssyni, bónda á Búvöllum í Aðaldal, en 80-90% af hans túnum voru kalin. Tíma leit út fyrir að Sveinbjörn þyrfti að kaupa hey en góð tíð undanfarnar vikur bjargaði því sem bjarga varð. Þetta leit mjög illa út og þetta er svona búið að taka svolítið á spennu gikkinn í manni að því að vita hvort maður fengi heyskap eða ekki. Margir fóru í það að það er búið að slá gríða mikið af sinutúnum og alltaf að reyna að nýta það sem fóður. Ég og fleiri fóru þess að leiða endurrækta túnin og þá var bara spurningin hvort að því spryttu. Varstu einhvern tímann stressaður í sumar að þetta færa alltaf á vestaveg? Já, já, ég var stressaður og farin að fara og kíkja eftir sinutúnum eins og margir aðrir. Eftir gott tíðarfar sumari 2018 seldu bændur víða land hey til Noregs í tonnavís. Staðan eftir þetta sumari öllu verri en tilkynningum kaltjón rignir inn til Bjargráðasjóðs. Þar verður lokað fyrir umsóknir þann 1. Oktober en þegar hafa borist 165 tilkynningar rúmlega 7400 hektara. Eitt þeirra sem þarf að sækja til sjóðsins Geir Árdal, bóndi á dæli í Fnjóskadal. Þetta tjón, já. Við erum búin að kaupa 300 rúllur til þess að svona reyna að tryggja okkur og það fjármagn í því. Það miklu betra að heiga þetta ef maður hefur tökkað því sjálfur. Maður á þetta ekki á tól til þess. Það telur. Hefur þið beðið sko?
Sigríður Hagalín, Kastljós kvöldsins. Já, það er gaman að segja frá því að nú tveggja metra reglun orðin að eins metrs reglu. Þannig að við getum fengið tvo gesti til okkur í Kastljósið eftir í fyrsta skipti bara í hálft ár. Og við ákvæðum að nota tækifærið og fá til okkur tvo þingmenn, þau Birgi Ármannsson frá Sjálfstæðisflokki og Þórhildur Sunnu Ævarsdóttur frá Pírötum. Við ætlum að ræðum ríkisábyrgð vegna Íslandir og aðrar björgunar aðgerðir ríkisstjórnarinnar og svo vonandi eitthvað þingveturinn framundan. Takk fyrir það og við ætlum að líta á veður útlitið. Það verður hægur vindur og víða létt skýjað í fyrramálið og svalt í veðri. Þykknar smá saman upp sunnan og vestalands með smá skúrum en létt skýjað norðaustan til hiti 6-11 stig yfir hádaginn. Vaxandi suðaustan átt með rigningu sunnan og vestalands annað kvöld. Hrafn Guðmundsson fer nánar yfir veðurhorfurnar þegar Eva Björk Benediktsdóttir búin að segja okkur af íþróttum kvöldsins. Ísland mætir Belgíu í þjóðadeildinni. Erik Hamren gerði 7 breytingar á byrjunarliði Íslands frá því í leiknum gegn Englandi. Dustin Johnson vann í gær Tour Championship mótið í golfi. Leið varð hann stigameistari á PGA mótaröðinni. Ólympíumálaráðherra Japan segir að leikarnir verði haldnir næsta sumar, hvort sem við verðum laus við kórnuveiruna eða ekki. Helstu að þeirri fréttana í kvöld landlæknir segir ekkert benda til þess að brotalamir í starfsemi krabbameinsfélagsins sem bentar á í Kastljósi í síðustu viku eigi við rauk að stiðast. Hún hvetur til ábyrgrar umræðum starfsemina. Konur sem hugsanlega hafi orðið fyrir skaða fái viðeigandi aðstoða meðferð. Fyrrverandi starfsmaður pólska sendiráðsins hér á landi hefur kvarta til utanríkisráðuneytis Póllands undan einelti sendiherrans. Hún segir það hafa byrjað þegar hún birti myndir af sér í gleðugöngunni í Reykjavík fyrir rúmu ári. Maður hefur verið ákærður fyrir morð með því að kasta öðrum fram af svölum í Úlfarsárdal í desember. 4 morðmál eru nú fyrir héraðsdómi eða til rannsóknar. Ekkert GSM-samband í Vöðlavík á Austfjörðum þó að þangað komi mörg þúsund manns á ári hverju. Leiðsögum að gagnrýnir að enn finnist stórar eyður í kerfinu. Bjargráðasjóður hefur fengið 165 tilkynningar kaltjón á túnum. Bændur víða hafa þurft að kaupa hey til þess að mæta þessu. Fréttir aftur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vefinn sem uppfærður alla sólarhringinn. Þessum fréttatíma lokið og verið sæl. Á RÚV í kvöld.